Neli labangso neli methang a-Facebook page along achatai along pen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kechari abang CEM Tuliram Ronghang aphan neli ahin pen lam kevoiji abang ke lapulo. Si labangso alangli kaningje aputhak alam nanglitum aphrangsi labangso video le nanglitum like tha. Longle patta non kelongji 4607 atum. Malo J I Kathar dong pima. Amehang ave nangpita thekthe, lapen nangpita un-e, alangli dotik ke nangpita un-e, lapen nangpita thekthe, lapen ke alangli jakong ave nangpi pa. Kali ma kalang ton bang leto. Lasi alangli labangso alam kaningje adim lake hadak Singhason constituency along alanglitum BJP atum purthimi akemang pu athepi enponsi longle apatta akejoi pen keron labangso arnisi CEM Tuliram Ronghang kaningjelo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan neli ahin pen kipudunji abang ke lapulo. Nelitum APHLC amaiphu Sar J I Kathar aphansi thangta rap thekthe, thangta pi thekthe, amahang ame ave pulo. Tangte neli ta lason thotsi nangpupo. Nangli pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM, Executive Member, nangli ke election kehaitang abanglo. Tangte nangli ko-ansi nangli mahang ame kethelo? Nangli mahang ame kave ajoinesi pini Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang aphan ta kangton kaperem, parlukrak ta un, pasuntuk ta un pu kaningje ke nangli mahang ame kedo apot ma, mate nangli mahang ame kave apotlo? Nangli mahang ame kave apotsi bang lapu-an Bihari Bengali atum nangkangton longpoplo. CEM madarchut pu nangkapu ke nangli mahang ame kedo apotlo ma? Neli labangso achatai along pen CEM Tuliram Ronghang aphan Karbi arat kadokave athengno kepuji abang ke lapu-anlo. Nangli pini ladak ration card akejoi pen sang keron apotsi lahenlo ma Karbi akhei atum aphan akemenei lo ma? Kachingthur nar akam lo ma la? Lapen pini longle apatta kepi, tangte pini Karbi arat atum, pini keche kebe atum longle pherai nangcherai-et pen pajok theklo ma? Labangso longle apatta purthimi akemang pu ajoinesi kedamtang tame along along tame keche kebe atum la Sixth Schedule arlo aron ri pen nangkedo longle phelang nangcherai longpop. Kopi apotlo, lake purthimi akemang. Labangso pen apotsi halatum tam aphan tame longle apatta keron, la nangli mesenlo ma? Pini longle ajoine, pini longri longpat ajoine social organization, KSA hamphang asong atum abatai petai kachesong nang, abatai petai Bihari atum pen kachejong kachepu, lapen areng ahu keso nang, apran kedam nang. Tangte labangso amahang ame kedo ke nangli kemesen tong kevanlo ma? Pini sang akejoi pen keron, pini nelitum Karbi Anglong kadokave atum tame choklem jokplotlo ma, chodam jokplotlo ma, churi jokplotlo ma? Nangli pulo je nelitum Team Karbi Anglong atumsi sang dak kejoi kepilo pu nangli pulo. Tangte pini Karbi Anglong kadokave atum an tame kheti klem jokplotlo ma, sang labangso sang pen ajok, kejoi kepi pen ajok chonam jokplotlo ma ante? Kenam nang he aphuthakthak, sai chotiki nang he aphuthakthak, kecho mo ave ke aphuthakthak, kachongdat nang he aphuthakthak. Lahai alam pen ke chipindak amat athai ave. Pini nanglitum pulo, netum dali akejoi pilo, phurot the akejoi pilo, jangthu akejoi pilo, lapen singni akejoi pilo, ration card netum akejoi kepi pen apot pini chingthur-olo pusi nangli kepu. Tangte pini hithi borwa along dali nam jokplotlo ma, jangthu nam jokplotlo ma, sini chonam jokplotlo ma ante? Sini chonamji aphan, dali chonamji aphan, phurot the chonamji aphan lahai chongdat jokplotlo ma ante? Lapen pini non ove kimi atum aphan, matric kepass atum aphan tame voreng anghoi pipo pulo. Non election arui si lahai alam kechak chot, lapen kaningje chot. Ante kedamtang an ke kopi apotsi pipedetlo ante. Kedamtang tame Assam pen tame teacher appointment kipi online pen pipilo. Tangte kopi apotsi bang 2015 angbong pen Karbi inutvetlo ante. Kechoilo hala ke ante. Hala ta voreng ahoi kipipo pulo he. Choilo amnang mek jang nung klik pi ante. Karbi inutvetlo ante bang 2015 angbong pen kopi apotsi Karbi inutvetlo ante. Lahai alam ke kepachobai. Pachobai thu ong lake. Pini Amarsing Tisso alang longle apatta pilo pu. Tangte kopi apot longle apatta pipi keche kebe atum aphan palong ra lo ante. Pini kopi apotsi longle ajoine apran kedam, pi apotsi longle ajoine kachebohong nang. KSA atum ta areng keso nang. Adui ahoi along tame apran kedam nang, kopi apotlo lake. Nangchepindak ri lahai ke. Lasi la non nangtum kaningje alam an lake central scheme lo lake. APHLC jongsi haithudet pote la-an sosi nanglitum phan ni pen phan phosi nelitum klemji. Sar J I Kathar ke. Nanglitum phan ni angbong pen phan thom batji. Lahai ke central scheme lo. Tangte nanglitum la sang keron ta chokpo ma, dali keron chokpo ma, lahai tong chepindakpo ma. Pini nangli mahang ame do asonte nangli dak ilitum Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 paragraph 20 ateng pen High Court pen kehaitang labangso case je council aron kaselam nangji aphan nangli kopi apotsi selam haihedetlo ante. Nangli pulo, Sar J I Kathar ke amahang ame ave pulo. Tangte neli nangpuji abang ke lalo, CEM Tuliram Ronghang nangliphan. Nangli mahang ame kedo abang hala PGR VR alongle along kopi apotsi eviction thekthedetlo ante. PGR VR alongle kachesong ajoine apran kedam atum dolo. Te kopi apotsi ante nangli mahang ame kedo abang kopi apotsi eviction thekthedetlo. Labangso PGR VR alongle along nangli eviction thekthedet ke nangli mahang ame kave apotlo ke. Lapen nangli amahang ame kedo abang kopi apotsi ante keche kebe atum aphan trading license patta pen kopi apotsi ingthan haihedetlo ante. Nangli mahang ame ave apotsi nangli ingthan haihedetlo. Tangte nangli mahang ame kedo abang kechoisi ante Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen, paragraph 20 ateng pen kopi apotsi council aron selam thekthedetlo ante. Nangli selamdet nangji apotlo nangli mahang ame kedo te. Nangli mahang ame kave apotsi nangli selam thekthedetlo ke. Pini anta High Court pen haidet ta labangso methang separate voter list keselamji aphan ta nangli klem thekthedetlo. Pini keche kebe atum aphan voter list pen kangthanji, patta trading license pen kangthanji aphan ta nangli klem haihedetlo. Cholo nangli si amahang ame kedo abang pute. Nangli mahang ame kave ajoine si nangli inut CEM lo, Karbi Anglong Autonomous Council ke Chief Executive Members lo. Nangli ke rat ajakong dotanglo. Nangli nang mahang ame kedo abang choisi ante lahai klem haihedetlo. Nangli mahang ame ave ke nangli henlo. Pini Karbi Anglong arat nangli mahang ame pen ajok patur thekthedetlo, pathe-ang thekthedetlo, pangting kuklo, lasi nangli mahang ame ave. Pini angtan pen kedo keche kebe atum aphan ta pini tharli thekthedetlo. Sixth Schedule arlo panchayat ke binang nedet nangji apotlo. Dak Dolamara along sitame, Duar Amla along tame, Karbi Anglong lasonsi Sixth Schedule arlo si panchayat nangkebi kopi apotlo la. Lake nangli mahang ame kave apotlo. Nangli mahang ame do asonte lahai ke Sixth Schedule arlo ke lahai ke paklem longleji apotlo. Non ta nangli mahang ame do asonte, nangli PGR VR alongle ta nangli tharli-etpo, lake council asor si klem nangpo. Kopi apot nangli state government atum pen chingki thekthedetlo ante, central government atum pen chingki thekthedetlo ante. Labangso PGR VR alongle ke eviction ji aphan, lapen keche kebe atum aphan voter list pen kangthanji aphan chonsi klem thekthedetlo ante. Nangli mahang ame kave apotlo lake. Non Sar J I Kathar aphansi amahang ame ave pu. Alangli ke kopusi alangphan kepatin mepo. Pini Karbi Anglong kadokave rat ta chini. Sar J I Kathar ke inut election kehaitang abang kali. Council kechari abang ta kali. Thangta pi thekthelang, thangta rap thekthelang, thangta pi movelang pu kadokave ta chini, patin athai ave. Tangte nanglitum Team Karbi Anglong atum nanglitum elected atum saiselo. Tangte kopi apotsi nanglitum opposition atum aphan kaphere lapen kepatin ronglo. Nelitum APHLC jongsi kehailo pulote Sir J I Kathar ke nangliphan ni akam keklem pen Sir J I Kathar ke phan pho akam klemji. Pini APHLC atum jongsi election haidet pusonte labangso PGR VGR alongle ke lake eviction etlo. Trading license pen patta pen ta keche kebe atum aphan ingthat etpo. Lapen council aron ta selam etpo. Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 aron ateng pen. Lapen ladak Sixth Schedule arlo panchayat nangbilonglelo. Pini ason ason aron kaselam nangji an Sixth Schedule along itum aphan kepanongpi anta pini klem thekthedet. Lake nangmahang kam ami kave pulo. Pini anta ahok Karbi Anglong ajat akeduk kesung kepho sitame, kithi kejang le pho sitame, adai avepin pen kithi atum tame ahok a-justice pi thekthedetlo. Kopi apotlo? Nangli mahang ami kave apotlo. Karbi atum kaita justice hang sitame justice alongle. Mane bang thilot, mane bang mekai chok. Nangli mahang ami kave apotsi hala kedamtang an Kangthilangso along a-case pini anta hadak Nagaon alongsi bang phlikep sose amonit jer kejang dolang ta pi apotsi hente haladak dak Diphu along kedo nangji a-case ha Nagaon transfer plot lata nangli kopi apotsi pini anta pajok pi thekthedetlo. Chevan thekthedetlo, lake nangli mahang ami kave apotlo. Pini CM mother chut tangho. CM aphan ke parsun tuk ta un parlukrak ta un tangho. CM aphan ke netumsi kopi a-ansi chonangji ma koson achohe pangchohe ma netumsi. Lahai ke kethanlo pu Bihari atum nangpu ke lake nangli mahang kave, nangli mahang ami kave apotlo. Pini Sir J I Kathar aphansi nanglitum kechopatin lang. Therak meme alam lo ke. Pini Sir J I Kathar aphansi ron thekthe, bak thekthe, pi thekthe tangho. Alangli ke MLA kali, MP kali, alangli EM kali, CM kali. Pini opposition lang. Setame alangli kedamtang an tame Sir J I Kathar ke pini aron ri pen kedo atum aphan ta chesong bomlo. Lapen solar project 18,000 bigha alongle. Lahai aphuthak tame alangtum, lahai project tame cancel un ajakong dolo. Tangte election haidet ta la-an susipo. Lasi nangli labangso aphuthak alam abang ke ningje abang ke nangli chetherak nangji apotlo. Nanglitum keklemkle si ke-ong lang. Mo pen neli pulo ke, thangta klemkle. Nangli mahang ami kedo abang ke pini council aron ta selam thekthedetlo. Nangli mahang ami kedo abang ke pini anta PGR VGR alongle anta eviction thekthedetlo. Nangli mahang ami kedo abang ke non la Sixth Schedule along ta panchayat anta nangbilap, anta nangli paprai thekthedetlo, pudun thekthedetlo. Nangli mahang ami kedo abang pini anta council aron ta selam thekthedetlo. Hadak keche kebe atum anta voter list patta pen ta ingthan thekthedetlo. Nangli mahang ami kave apotlo. Lasi pini nangli Sir J I Kathar aphan nangli amahang ave, ame ave tangho, rap thekthe pi thekthe tangho puke. Lake nanglitum kipu lake kopi apotlo pulote, kaphere. Sir J I Kathar aphan kaphere ajoksi nangli ke kaningje chot. Lahai sang keron tangho, hanane aphura the keron tangho, halahai dali keron tangho, hanane akaprek kaprek tangho, ha longle apatta keron tangho, pu kai nang parphang tari. Longle apatta keron ke hala ke Amarsing Tisso akam lo. Kopi apotsi revenue EM kipilo ante. Alangli revenue EM lo. Alangli kam lo. Alangli kam pachiklem nang. Tangte revenue EM pini akam chiklemkle si pini longle phelang adoi ahoi ta pini anta bang plain district atum nangparlo lap. Meghalaya border, Nagaland border along along tame revenue EM ke survey ketoite pen apot, SK Mondol atum aphan ketoite pen ajok, revenue EM akam chiklemkle pen ajoksi lahai ke kalukson pini kaita chobohong lo ke. Neli pini Jiten Phangcho, neli Facebook a-page along pen CM Tuliram Ronghang aphan nangliphan lam nangkevoiji abang lapulo. Hala nane vokak aso keron tangho, ha konane asini ililin kerondun tangho, adali ililin kerondun tangho, aphura the ililin kerondun tangho, lake nangli kaningjeji akam kali lake. Nangli kam kali lake. Lapen hanane longle apatta kepi nangji tangho. Hanane komatsi longle apatta kelonglelang tangho. Konane adoi ahoi. Lahai ta arpu dolo ke. Revenue EM dolo. Amarsing Tisso MP. Lahai akam abang chiklem do. Pachiklem nang. Ha sang kelon, aphura the keron. Lahai nangli kam kali lake. Nangli kam chiklem mo hadak non Sixth Schedule arlo. panchayat nangbi atanglo. Lapen Sixth Schedule arlo aron ri pen nangkedo atum aphan voter list pen mentusi kangthanji ma? Lapen PGR VGR longle mentusi ketharleji ma? Trading license patta pen mentusi kangthanji ma? Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 at aron ateng pen komentusi council aron selamji ma? Lahai si nangli kam lo lake. Lahai nangklemkle si pini opposition party APHLC a president Sir J I Kathar aphan si amahang ame avi pu nangli kipu. Nangli amahang ame kedo abang lahai kam klem onte, nangli methang akam cheklem oi. Nangli Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member lo. Nangli council aron mentusi selamji ma, lale cheklem oi. Nangli jongsi nangli mahang ame do pulote cheklem serak oi. Lapen PGR VGR alongle komentusi eviction po ma? Ahokpet pen komentusi eviction po ma? Laso abang le nangli pachun serak oi. Nangli jongsi nangli mahang ame do pulote. Lapen Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 aron ateng pen, paragraph 20 ateng pen, High Court pen kehaitang labangso council methang separate voter list keselamji aphan aron klem oi pu chiklon throk patang oi pu pi apotsi pini anta klemkledet ma? Non amat klem oi nangli mahang ame dote. Lapen trading license patta pen mentusi Bihari atum aphan kangthanji ma? Laso abang paklang serak oi. Lahai ke nangli kam lo. Lapen nangli ladak Sixth Schedule arlo panchayat nangbilo. Laso aputhak kosonsi nangli non amat paprai serakji ma? Je Sixth Schedule arlo ke panchayat ke nangbi longle pu mentusi paprai serakji ma? Laso hai hai kam le cheklem oi. Lapen town election pini anta bihai hedet. Lahai hano nangkam lahai le nangli cheklem oi. Lahai ning nangklemkle si amoka J I Kathar aphan kasorsar, amoka ha akaprek aphan kasorsar. Laso aputhak abang ke nangli inut CEM, Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member, nangli inut rat along jakong kelongtang lapen rat nangkapahaitang abang ke nangli opposition aphan kechopatin lapen kepatin pon abang ke nangli chelongle. Lake nangli rat aphan kepamanghu. Lasi pini labangso achatai along pen nangliphan lam nangkevoi abang lalo. Non komentusi la PGR VGR alongle council aron keselamji, keche kebe atum aphan voter list kangthanji, lapen patta pen kangthanji, trading license pen kangthanji, lapen panchayat Sixth Schedule arlo nangbi longledetji aphan mentusi klemji, lapen town election pini anta election bihai hedet. Lahai aputhak nangli klem pame masi. Kali le pute nangli arpu pen cheno lapu jongsi thangphung sorsar thap, kedam thap, keklem thap raji le pulote. Sang akejoi pen pi tame pini kachongdat jokplot kali. Pini chonam jokplot ple. Pini sai chuti jokplot ple dai ke. Ale avi lahai lam. Lapen pini sini lin kipi. Pini ante sini chonam jokplot lo ma hithi borwa. Phurot hi keron. Pini chonam jokplot lo ma ante. Pini jangthu keron. Pini chonam jokplot lo ma ante. Pini Orunodoi kipi. Pini ante ehem ri chikim longlo ma ante. Pilo lahai ale kedo. Thangta ale avi. Lake pini meeting kepadun thap, pini meeting kepadun phru, pini arloso arloso aphan kepangrum thap kepangrum phru. Aduk kanghoi. Lahai aputhak pini BJP sorkar halo corruption ke-ongnailo. Lasi non kevangji abang ke Karbi arat atum aphan pachinilo. Lasi ilitum Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong atum aphan jongsi arpu larle pute, ilitum Karbi Anglong ke lapusi chepajutkokpo. Lalo lasi, pini CEM Tuliram Ronghang, nangli chematha pame, nangli lam ningje pame, nangli methang nangke thangta klem thekthe lapen nangli methang nangke thang klem un-e si, pini Sir J I Kathar aphan ke amahang ame ave tangho, Sir J I Kathar ke thangta klem thekthe tangho, nanglisi keklem thekthe ke-onglo. Nanglisi kepachun thekthe ke-onglo. Nanglisi ke Karbi arat kepavir ke-onglo. Nanglisi kerap thekthe ke-onglo. Nanglisi kam keklemkle ke-onglo, nanglisi kethekthe ke-onglo, nanglisi nangli mahang ame kavelo. Nangli jongsi nangli mahang ame do asonte, lahai akam keklem lappo. Lasi, ale ave alam abang ke ningje rari, ale kave alam ke ladak social media along ke ningje thap rari. Ale dodede alam, ale kave alam abang ke social media along ningje veri. Lahelo.